Hmm. Hmm. Ni makai kita jalin. Makai buah kena nya. Boleh jalin lo kasam. Nah, belaya, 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 belaya. Eh. Nama lawak ku tadi. Ya sapa engka bawang baka nya meh. Dah. Oh cangkuk gulai telur. Tu dah. Bentuk kai. Serta kasam. Nyadi, kami ditu makai enda seretai sapa ka makai, sapa ka makai, sapa ka menu lawa kerempu. Nang sigi enda seretai, lemai baru seretai enti pagi baka tu sigi kedih-kedih laban penghapal pengenyang siku enda sama. Okey geng, selamat datai ba channel YouTube aku Tilana Ambu. Nyadi ke sekali tu kitai betemu ba rumah enda betemu ba kapal tunggang laban runi kereja ke Seratok nyadi aku enda enggau. Nama berita kita sehari tu? Arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Amin. Ku ke ngaga ai dulu. Ku sebelah bung ngiuk ai. Ha. Nya minta te bukai disup. Ukai Milo tu, coklat. Aku enda ingat ku nama. Koko coklat. Tapi ukai Milo, koko coklat. Iya udah menahan lapar. Ukai ngasuh kita kenyang lama. Kian lagi angan. Aram kitai ngirup kopi. Ngiga mak dulu bini iya makai tadi. Ah? Adik maya mit. Au gemuk. Ni amat gemuk iya. Digi nguan ho makai je jo. Dah meti. Meti gi tu. Kuak nama. Nya kami ngu tu ngubai da makai. Hmm, ku satu ku dua lagi kami makai. Ukai ba makai sibu ku meli nya. Pai kapit meli gintai, indu tuai nya nilik-nilik aku. Meda belacan manah amat aku. Ngu kelama belacan cechelum nah. Nyata mih iya 12 ringgit ah. Ke nasihat mi mi happy. Tuyu. Gue nggak tahu gue mau makan apa ini. Masih betul. Okay, tu petengah tu. Cari kitai, kita nepuk air. Okey, air kita dah gesek. Padam api. Gue suka yang garing-garing ni. Tu sigi ukai bangsa kita ditu itu sigi jaku nyelai. Oh oh. Abis dek ngumbai ku kuih Iban meh. Ukai. Tu. Nama kebuah kuih Iban dapat amat tuai. Okey. Enda ku nemu jawapannya. Okey geng, aku ka nanek Gah pasak kemari. Kau campur dengan minyak telur apa ke Oh, nama ngawak deh. Nah, anang ayah kutai kitai. Minyak nak. Mana minyaknya? Sudah mati. Oh. Anang mai. Ah, Cina. Anjing siut. Semua nak weh. Bukan ke mana kami dia tungau pada apa yang bukan punya tiup. Aku bukan dia tungau dia anjing. Kena agak mau, ni bukan agak mau kuncing. Ah, contoh. Oh, berjumbuh wai. Berjumbuh, berjumbuh, berjumbuh. Okay, kita akan mendak. Gaya-gaya iya empai tu. Enti enda meda. Okey geng. Ni tadi. Iya. Ninga kita radio indai ku 24 jam. Beketak lah gaya iya gin. Aku meh happy tu enti iya dipandu aku nentu ka enti tasik aku ka. Makai lah. Ya meh. Ah daun pasak tadi. Jam ditu pukul 12. Pasak favourite ku. Pasak tutuk. Ku kena nemu ti makai nasi dua. Ha. Nah ku kang nasi dua. Aku ngai kami ah kai nyingkau mi nya lagi nasi dua aja kitai au. Hmm. Sigi peminat Rickie Anderson. Sida nyebut ka Rickie Anderson anak malai. Geh suba anak malai anak malai. Ti bisi budau steady mata. Amak deh nak makan pasak. Tu kapal dia nadai pasak. Sama mandan yang kusuk. Okey geng, kenyang manah tu. Kana ambi ah. Ba kuman ku tu min. Nya ida ku makai ida kenyang ku. Nya ku ngai makai pagi. Mesti nyuh hapau mah ku makai. Boleh lah. Tu ku makai pagi genap biasa. Meh pagi enggau ai ja. Hmm kita ninga am jeda latai jual enggau sapan tadi. Kala punya siku ninga ku belagu. Hmm. Agi uma ku nya tayung tayung hari tengah hari pagi sampai lemai. Nya sambung malam. Tinggal kuih aja. Okey geng, asai ku nangka tu dulu beda kitai ungkup ke sehari tu aku dah temu nuchi pinggai betemu baru kitai au ba ni video ni konten meri besai terima kasih nya kita ti selalu ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Bah mupuk dulu aku au betemu baru kitai ba ni konten. Dadah.